Нұрғиса атамыздың күйі Аққу. Баршаңызға сәлем. Сіздермен бірге қаршыға кезет. Біз домбыраны нотасыз тез әрі оңай үйренуге болатындай етіліп, арнайы монтаждалған бейне сабақтардың көмегімен аз уақыт ішінде күй немесе ән айтуды меңгеруге көмектесеміз. Біздің мақсатымыз қасиетті қара домбыраның үнін барша қазақ халқының жүрегіне жеткізіп, қазақ рухын жандандыру. Біздің каналымызға қолдау көрсетіп, лайк басуды және комментарий қалдыруды ұмытпаңыз. Аққу күйін үйренудің тәсілдері. Басында аққу тремоламен басталады. Үстіңгі шекті тремоламыз және астыңғы шекте тақырып. Бұны қалай шығарамыз? Бірінші саусақпен дыбысты басамыз және төртінші саусақпен тартып қалу арқылы. Бұл күйде триоль анық болу керек, мысалы. Әдемі дыбыстар шығу үшін триоль жүрген кезде фашлак алуға тырысыңыздар. Сол қол талмау үшін көбірек оң қолсыз
барысында қалай дұрыс ойнау керек, соның барлығы көрсетілген.